Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul allam wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu misbahul dhalam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila akhiril ayyam, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Juga yang sama-sama kita muliakan para asatidz, guru-guru agama, dan para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat jamaah majlis zikir, ta'lim serta salawat riyadul muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullahu nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Al-babu tsani wa tsalathun, bab yang ke-32 dari kitab Lubabul Hadis, fi fadilatit tawadhu'i, pada keutamaan tawadhu'. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man tawadha'a lillah rafa'ahu Allah. Barang siapa tawadhu lillah, karena Allah, rafa'ahu Allah, mengangkat akan dia oleh Allah, mengangkat derajatnya, ai fid dunya wal akhirah, di dunia derajatnya Allah tinggikan, dan di akhirat pun macam itu juga. Wa man takabbara, barang siapa sombong, wada'ahu Allah, merendahkan akan dia oleh Allah, artinya menghinakan akan dia oleh Allah. Siapa tawadhu mulia, siapa sombong terhina. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min adamiyyin, tidak ada dari seorang manusia, illa melainkan wa fi ra'sihi silsilatani, pada kepalanya itu dua rantai. Silsilatun fis sama'is sabi'ah, satu rantai itu tersambung sampai ke langit ketujuh. Wasilsilatun fil ardhis sabi'ah, satu rantai itu menjulur sampai ke bumi ketujuh. Fa idza tawadha'a, maka apabila tawadhu seseorang, rafa'ahu Allah, mengangkat akan dia oleh Allah, bisilsilati, dengan rantai, ilas samai sabi'ah, nang tersambung ke langit ketujuh tadi. Naik ini, naik kemuliaannya, naik derajatnya bila tawadhu. Wa idza tajabbara, apabila sombong seseorang, sombong dengan kekuasaannya, dengan jabatannya, dengan hartanya, dengan kebungasannya, dengan banyak anak buahnya, wada'ahu Allah, merendahkan akan dia oleh Allah, bisilsilati ilal ardhis sabi'ah, dengan rantai nang sampai ke bumi ketujuh. Dijuhut orang mulai bawah, set, terhina. Ini bahasa kinayah. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza ra'aitumul mutawadhi'in, apabila melihat kalian akan orang yang tawadhu, fatawadhu lahum, maka tawadhu'lah kalian bagi mereka. Wa idza ra'aitumul mutakabbirin, apabila melihat kalian akan orang-orang sombong, fatakabbaru alaihim, maka bersikap sombonglah kalian atas mereka, dengan niat menghentikan kesombongan mereka itu. Ada orang yang pandir pina cakah, orang pandir pina tinggi. Kita melihat kalau kita menimbulkan apa yang Allah anugerahkan lawan kita, bisa menghentikan kesombongannya, ada apa-apa disuruh lagi itu sedekah untuk menghentikan kesombongannya.
Orang misalnya sombong dengan jabatannya, kita punya jabatan yang lebih tinggi, tampaya orangnya kupras, orang jenderal sudah. Lalu orang naya ini tuh orang ampe sombongnya, tasupaninya. Orang misalnya hanya bisa membaca kitab jurmiyah bahara-harat sudah, kita mutamimah. Timbulkan anugerah Allah yang ada pada kita untuk mengalahkan kesombongannya, menghentikan kesombongannya, itu berpahala nih. Ini suruhan Nabi ini. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tawadhu, bersikap tawadhu'lah kalian ma'al mutawadhi'in, beserta orang-orang yang tawadhu. Fa inna tawadhu'a ma'al mutawadhi'in, maka bahwasanya tawadhu bersama orang-orang yang tawadhu sadaqatun, sedekah. Sebagaimana para sahabat Nabi itu bila ditanya satu masalah menjulung ke lain, aku lain ahlinya nang ini kamu takuni si sahabat nang itu nanya talawas berhubungan dengan Nabi, ini tak banyak mendengar hadis-hadis Nabi, datang ke situ orang saya tawadhu pulang nih menjulung ke lain, julung akhirnya tak bulik karena pertama juga hanubuhan sahabat Nabi. Di Martapura itu ada hubungan guru-guru Darussalam, terkumpulan guru-guru Tuha. Ketika acara habis acara doa penutup, nah baju juungan baca doa, baju juungan ada hakun. Hanyar nang dipaksa, hanyar ada nang mau hakun. Mun kita berebut hendak membaca doa, apalagi amploknya teganal cegaran. Wa takabbaru ma'al mutakabbirin, bersikap sombonglah kalian bersama orang yang sombong. Fa inna takabbura ma'al mutakabbirin sadaqatun. Fa inna takabbura, maka bahwasanya sombong bersama atau terhadap orang-orang yang sombong sadaqatun, sedekah. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda baginda Nabi, tih alat tayyah, bersikap sombonglah kamu atas orang-orang yang sombong. Painatiha, maka bahwasanya bersikap sombong alat tayyah atas orang-orang sombong sadaqatun, sedekah. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ra'sut tawadhu'i ra'sut tawadhu'i, bacaan ini tawadhu salah itulah, berisnya salah nih. Ra'sut tawadhu'i, bermula kepala tawadhu, artinya termasuk tawadhu nang tinggi. Ayyabtadi abis salam, bahwa memulai seseorang dengan memberi salam alaman laqiyah, atas orang yang dia temui akan dia minal muslimin, daripada kaum muslimin, fil majalis, pada majelis-majelis. Sebagaimana Nabi itu bahkan kekanakan aja terdahulu sidin memberi salam. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, at-tawadhu'u ma'aidu syaraf, tawadhu itu tempat kembalinya kemuliaan. Kemuliaan akan kembali kepada tawadhu. Jadi karena sebagaimana tawadhu kan rendah di hati nih, tawadhu diartikan rendah hati diartikan. Nah sebagaimana air itu akan kembali ke tempat yang paling rendah, nah kayak itu juga kemuliaan akan kembali kepada orang-orang punya rendah hati. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-karamu at-taqwa, kemuliaan itu terletak pada takwa. Wasyarafu, dan ketinggian derajat. At-tawadhu'u, terletak pada tawadhu. Wal yakin, dan yakin itu pang al-ghina, sugih hati. Orang tuh kenapa hatinya merasa cukup terus? Karena dia yakin bahwa rezeki itu Allah nang maatur, rezeki itu Allah nang telah membagikan, rezeki itu sudah Allah tetapkan. Bila memang rezekiku kada akan tak lain, tapi bila lain rezekiku kada akan sampai ke wadah diaku. Nah yakin dia itu tanang hidupnya,
tenang hidupnya. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam kullu dzi ni'matin mahsudun sahibuha. Setiap orang yang punya nikmat mahsudun sahibuha, dihirii orang sahibuha, pemilik nikmat itu. Setiap orang yang punya nikmat itu dihirii orang pemiliknya. Illat tawadhu'a, kecuali tawadhu. Karenanya rendah diri, rendah hati orang. Kan artinya tawadhu itu kan sifat mulia. Berarti bila kita diberi Allah sifat tawadhu, kita punya nikmat dari Allah. Tapi antik tawadhu ini, kalau nikmat-nikmat lain bila kita punya, kita akan dihiri orang, dimusuhi orang. Sugih nikmat, sugih kita ada nang ada tujuh lawan kita, ada nang hiri lawan kita. Jabatan nikmat, ada nang hiri lawan kita. Punya bila kita dapat nikmat, ada tuh nang hiri dengki lawan kita. Kecuali anugerah Allah kepada hambanya berupa sifat tawadhu, maka orang ada nang hirinya lawan kita. Nang pintangan sifat nang itu toh. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam at-tawadhu'u min akhlaqil anbiya. Tawadhu termasuk akhlak para nabi. Wat takabburu min akhlaqil kuffari wal fara'inah. Dan sombong itu termasuk akhlak orang kafir dan akhlak Fir'aun. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam man takabbara 'alal fuqara la'anahu Allah. Siapa sombong atas orang-orang fakir karenanya sugih, lalunya memandang rendah orang fakir, kada hakun bakawan orang fakir, bila bacaraan kada maundang orang fakir, la'anahu Allah, malaknat akan dia oleh Allah. Wa man takabbara 'alal ulama, siapa sombong atas ulama, ada hakun mengaji lawan ulama itu karenanya merasa lebih hebat daripada ulama, dah hakun lagi mengaji, kada hakun lagi belajar, akhzahullah, mahinakan akan dia oleh Allah. Jadi bab ini menjelaskan tentang keutamaan tawadhu. Siapa tawadhu, Allah tinggikan. Siapa sombong, Allah hinakan. Nah, lalu apa tawadhu? Apa pengertian tawadhu? Nang maulah kita mulia kalau kita berisian sifat itu. Disebutkan bahwa tawadhu itu adalah menyadari hakikat diri yang sebenarnya. Jadi tawadhu itu bukan merendahkan diri, kadalah. Apalagi disuarakan aku ni bungol, aku ni kada pintar. Lain itu tawadhu. Bahkan bisa orang nang itu tuh nang bapadah bungol, bapadah kada pintar tuh bisa sombong. Makanya nih orang-orangnya nih, bapadah pintar sarjana, misalnya doktorandus, dari pandirannya bapadah bungol, padahal ini hendak dinilai orang ini tawadhu, ini rendah diri. Jadi tawadhu itu bukan yang merendahkan diri dengan ucapan, kada. Tawadhu itu di hati. Napa arti tawadhu itu? Sifat tawadhu napa? Menyadari hakikat diri yang sebenarnya. Nah, hakikat diri yang sebenarnya itu, hakikat diri manusia nih nang sebenarnya itu empat. Itu nang disadari bujur, itu nang diresapi bujur, baandak di situ diri kita, baandak di sifat nang asli ini nah. Bila empat sifat ini ada pada diri kita, maka kita bersifat tawadhu ngarannya. Yang pertama, sifat diri adalah hina. Falyanzuril insan mimma khuliq. Khuliqa mimma indafiq yakhruju min bainis sulbi wat taraib. Hendaklah manusia memikirkan dari apa dia diciptakan. Manusia diciptakan dari air yang memancar dari tulang rusuk dan tulang sulbi. Kita disuruh Tuhan berpikir dari apa kita dicipta? Dari air mani. Air mani itu menurut mazhab kita Syafi'i kotor, rigat. Menurut mazhab
Maliki, air mani itu najis. Air mani itu najis. Jadi kalau ada di tapi ini banyu mani najis, mesti dibasuh. Bawa sembahyang ada sah sembahyang. Kalau mazhab Syafi'i kotor tapi suci. Artinya seandainya kita sembahyang lalu ternyata ada air mani di tapih kita, itu suci aja. Mandi ya, pas keluar mani malam tadi, cuma kada sadar bahwa di tapih ada cucuratannya. Nah, tapi itu suci, air mani suci dalam mazhab Syafi'i. Tapi kotor walaupun suci. Nah, kita berpikir di situ, oh kita ini tercipta dari air yang hina, bahkan ada ulama yang mengatakan najis. Saya kira kita sadar siapa diri kita ini nah. Napa hendak disumbungakan, napa nang hendak diharatakan, napa nang hendak dibanggakan, sementara asal kejadian diri kita dari air yang hina. Kemana-mana membawa nang hina. Nang hina, nang maulah bungas nih dilihat orang nih kulimbit aja. Takuyak kulimbit nih keluar najis darah. Keluar darah, najis darah. Sudahnya dalam parut nih kotoran aja yang kita bawa. Makanan suci sudah bila masuk ke awak kita, jadi najis. Sudah taliwati rakungan nang ini nah. Makanan nang suci tah. Nah harga sepursi mungkin ada nang 1 juta 2 juta. Begitu masuk ke awak, keluar pulang dengan muntah, najis sudah itu. Sesuatu nang berharga bila sudah taka diri kita jadi najis. Apalagi amun keluar jalan bawah makinnya najis. Menangka itu kita ini lebih mulia luak. Musangkah luak nih tak? Luak nih itunya bilainya memilih kupi, nah memilih kupi, jangannya tahu dalam penciumannya mana kupi yang bagus, lalu dimakannya, dikeluarkannya, jadi dipilih itu oleh orang-orang yang ahli arti mana nang kada pacah biginya, nang kada pacah kulitnya, berarti kan kada rigat toh, kada pacah kulitnya, berarti nang di dalam tuh suci karena kada terpengaruh oleh nang kotoran luak nih tuh. Nah, jadi fermentasi oleh parut luak nito. Jadi napa nang kada pecah daripada kulit kupi nang dimakan luak itu, biji kupi nang di dalamnya itu suci nito tuh. Ujar ulama fikih, dan larangan harganya secangkir kupi luak tuh ada nang 1 juta secangkir. Tergantung kualitasnya aja. Amun bakas kita memakan biji kupi keluar, siapa nah aku meminum. Nah, siapa nak akun minum? Jadi rigatnya kita, hinanya kita. Bila kita meninggal, bila kita mati, jadi bangkai nang hina. Sebungas-bungasnya orang, setampan-tampannya orang, secantik-cantiknya orang, bila mati, siapa hakun lagi beparak? Siapa hakun beparak? Berduaan di kamar kedua nih. Berduaan di kamar kedua nih, mengiau santri, menunggu yakan, mengajiakan. Dan pada bungas benar nang meninggal tuh orangnya daripada hinanya, dan siapa akun bela lambat orang mikiran mematak aja lagi. Oh sayangannya bungas benar, jangan dipatak-patak. Adalah orang kayak gitu. Amun agama lain dibakar orang lagi, dikerimasi, tinggal abunya aja lagi. Agama kita memuliakan jenazah ini luar biasa. Saya kira kita jangan merasa mulia, kita sadar diri kita dari yang hina, kemana-mana membawa nang hina dan akan menjadi bangkai nang hina. Nah kalau kita sadar nih itu, kita nih asal kita nih hina, sifat asli kita hina, maka tandanya kita jangan merasa terhina
apabila dihina. Nah ini orang tawadhu. Nah orang yang sifat tawadhunya dihina orang kadang akan merasa terhina karena inya memang menyadari hakikat dirinya hina. Rasulullah disambat orang bungol, disambat orang majnun gila, disambat orang kahin dukun, disambat orang sahir tukang sihir. Rasulullah kada pernah sakit hati. Rasulullah kada pernah sakit hati sidin. Rasulullah tuh kada pernah marah ketika dihina pribadi sidin. Tapi yang sidin marah itu kalau dihina tentang Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Satu sifat asli kita hina. Nah kita bandak di situ. Bukti akan bila dihina orang kita jangan sakit hati, jangan tasinggung di guru sakumpul. Nah tasinggung tuh alamat sombong jasiden. Tasinggung alamat sombong. Orang tuh bila dihina tasinggung. Nah itu berarti bandak disombong, merasa diri ini mulia, ada pantas dihina. Lalu bila orang mahina tasinggung. Nah itu sombong itu ngarannya. Dan memandang makhluk Allah pun kada akan menghina karena seorang yang hina sama aja. Bahkan orang yang tawadhu, yang bujur-bujur tawadhu itu dia bujur-bujur berendah, dia memandang orang lain lebih mulia daripada dirinya. Yang kayak baginda Nabi, Nabi kan pernah mengatakan minat tawadhu ayyashrabur rajul min suri akhi. Termasuk tawadhu itu bahwa minum seseorang dari bekas minum saudaranya. Itu termasuk tawadhu nang kelas tinggi itu. Nahakun minum bekas orang. Mun kita nih kada hakun minum bekas orang, pasti anggapan kita nih lebih baik bang dari inya, lebih mulia dari inya. Kita bersih orang itu napa riget, lalu kita dah hakun minum bekas inya karena anggapan kita orang itu tuh rendah hina. Coba kalau kita menganggap orang tuh mulia seperti para habaib, bekas minum habaib, kita berabut hendak meminum bekas sidin. Nah, apalagi bekas Habib Umar bin Hafidh misalnya, betah kada wasunang bawa kajalan bakalahian bari misalnya ayalah. Karena kita memandang sidin mulia. Lalu ketika bekas orang yang bukan siapa-siapa pada pandangan kita gengsi, kita kada mau. Karena kita memandang rendah inya, memandang hina inya, dan kita merasa lebih mulia darinya. Nabi itu siapa yang paling mulia dari Nabi? Adalah paling mulia makhluk Allah itu Nabi. Paling tinggi derajat itu Nabi. Alam semesta ini semuaan Allah cipta untuk mengenal ketinggian, kemuliaan, keagungan Nabi di sisi Allah. Itu sebenarnya laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Jikalau kada karena ikam Muhammad, jikalau kada karena ikamna, aku kada akan menciptakan alam semesta. Jadi alam semesta ini dicipta Allah karena Muhammad, untuk mengenal keagungan Nabi Muhammad. Tapi lihat macam apa tawadhu'nya baginda Nabi. Ketika Nabi itu datang orang mahadiyahi sidin sewadah susu. Nabi kada langsung minum sidin. Sidin ingat bahwa di sutuh artinya di pelataran Masjid Nabawi itu ada sekelompok sahabat yang disebut Ashabus Suffah. Orang-orang nang kada berumah, orang-orang nang rela meninggalkan keluarga, meninggalkan harta nang di Makkah, meninggalkan kemuliaan nang waktu bagaimana di Makkah, mereka tinggalkan itu. Dan mereka ketika sampai di Madinah kada hendak jauh mencari benapa, mereka merasa cukup dengan tinggal di emperan atau di pelataran Masjid Nabawi, disebut Ashabus Suffah. Mereka hanya ingin mengaji lawan Nabi, beribadah bersama Nabi. Dan komandannya, kepalanya Abu Hurairah.
Masalah makan, Nabi yang menanggung. Nabi bila ada dapat nang apa, Sidin kirim Nabi ke Ashabus Suffah. Nah suatu hari datang orang mahdiyahi susu sawadah. Lalu je Nabi kiau Abu Hurairah di kiau. Abu Hurairah je Nabi berapa anak buah hikam nih nang di Ashabus Suffah itu orang-orang Ashabus Suffah 70-an wahai baginda Nabi. Je Nabi kiau, ini ada orang mahdiyahi susu. Mahdiyahi susu di kiau seluruh sahabat-sahabat na Ashabus Suffah itu. Nah je Nabi minumnya Nabi kada mendahulukan Sidin, Nabi kada mendahulukan Abu Hurairah, tapi nang disuruh napa sahabat-sahabat nang lain minumnya Nabi minum. Nah minum sawadahan mitangkir nang tanu toh minum nang betangking toh minum bismillah minum sampai kanyang susu itu kada tegarak, wadah susu itu nah kada tegarak isinya, susu itu kada berkurang dari wadah tuh, padahal disuruh Nabi minum sampai kanyang. Nah, minum seikong bulan orang 70 begilir tuh minum. Nah tunggal ikungan di wadah situ juga dari wadah yang sama minum begiliran sampai kanyang, sampai giliran Abu Hurairah nang komandannya nih pimpinan Ashabus Suffah nih, banyu susu itu kada berkurang sedikit pun, banyu susu kada berkurang. Mukjizat Nabi. Padahal ya Abu Hurairah cak aku minum seorang ini habis aku nih tuh secara daripada laparnya sudah beberapa hari 3 hari sudah kada makan nih, datang susu kan seorang ini aku habis dalam hati Abu Hurairah nih. Melihat Nabi menyuruh mangyau 70 bingung Abu Hurairah. Soalnya kayak ini pengajadiannya ada tegarak susu, padahal sudah diminum oleh orang nang 70-an tadi. Terakhir nang belum minum Abu Hurairah lawan Nabi. Nah sekarang dia Nabi giliran ikam lawan aku. Ikam dulu minum Abu Hurairah ya. Minum Abu Hurairah tuh dari wadah itu. Minum lagi je Nabi. Minum lagi je Nabi. Sampai je Abu Hurairah ulun menyarah Rasulullah kanyang benar sudah. Kanyang benar. Nah sesudahnya itu hanyar Nabi nang minum bismillah, Nabi nang meminumnya. Nang kita pandang itu bukan masalah mujizat Nabi, hebatnya mujizat Nabi banyu susu nang paling orang nang seikung berdua cukup 70 minum cukup benar kadesin kurangan. Inang kita itibar apa tawadhu'nya Nabi, tawadhu'nya baginda Nabi. Sidin orang yang terakhir minum dari bekas minumnya para sahabat itu. Maka orang nang cakau ini orang kada sugih tuh, orang miskin tuh berumah aja kada, berpencarian kada, bagana di pelataran Masjid Nabawi. Nabi minum, ayo paling mulia makhluk Allah, orang yang paling dicintai Allah, orang yang paling disayang Allah, orang yang paling tinggi derajatnya di sisi Allah, begitu memuliakan makhluk-makhluk Allah. Di hati Sidin kadada memandang rendah makhluk-makhluk Allah. Di hati baginda Nabi kadada merasa Sidin lebih mulia daripada makhluk Allah. Sehingga Nabi itu kadada rigat, kadada merasa jijik minum. Sidin terakhir minum dari wadah yang sama dan dari susu yang sama. Namun kayak kita ini mungkin susu pulangan, mungkin mesti nang minum kada besikat gigi, mesti nang minum orangnya batukan macam-macam syaitan mempengaruhi pikiran kita sehingga kita merasa jijik, merasa rigat, merasa cocok aja kalau Nabi nang kayak itu sifat Allah mulia akan derajat Sidin paling dicintai Allah di seluruh alam semesta nang ini. Nang kaya itu bang Sidin Sayyidul Mutawadhi'in, penghulunya orang-orang nang tawadhu. Nah, guru sekumpul dah. Guru sekumpul itu Sidin orang nang mutabaah dengan nabinya luar biasa. Dan lihat kayak apa Allah meninggikan derajat Sidin. Sidin waktu hidup ditinggikan derajat oleh Allah. Mbah meninggal
bertambah tinggi derajat. Mun waktu hidup guru itu majelis kumpul itu nang saben malam Senin paling 10.000 20.000 nang hadir. Begitu sidin meninggal kadanya nang meredup majelis kumpul tuh tambah mulia. Karena pasan sidin juga bila guru kadada ji sidin tetap aja ada akan maulid malam Senin, bila malam Jumat burdah, pagi Jumat baca dalail hizib Jumat, itu pasan guru dan diamalkan. Wayah ini napa majelis kumpul itu setiap malam Senin itu kada kurang dari 50.000 jamaah nang hadir. 50.000 itu nang kada haulan. Amun haulan ada kisah tahun tadi berapa 3.200.000 kah, tahun yang ini 4.100.000 naik 800.000 orang kenaikannya. Kalau kenapa amalan guru sekumpul sampai ditinggikan Allah derajat sidin itu? Nah kayak nabi sidin nih, mutabah lawan nabi luar biasa. Pernah dalam satu kesempatan dikisahkan nih, guru sekumpul nih, nah di satu majelis terkumpulan buan tuan guru termasuk buan guru-guru nama ajar Darussalam kan. Artinya nih guru-guru ini murid-murid sidin, orang-orang yang hadir di majelis sidin, orang-orang nama ngaji lawan sidin kan, di satu jamuan nih. Lalu buan guru ini begitu disuruh makanan, nah asingnya bakacau tangan hendak makanan nih, hendak menyikat makanan nih, ya Allah bebesu tangan bakacauan. Buan guru nih, ini guru-guru nih orang yang hadir ke pengajian sekumpul, orang yang hadir arti mengaji wadah guru murid sidin, artinya nih, nah bakacau tangannya hendak makan nih, karena tuan rumah sudah mempersilahkan di hadapan. Lalu apa guru sekumpul nih sidin melihat mbon pakacauan bakas nang bakacau tangan murid-murid sidin nih oleh guru. Nah sekarang hendak bakacau juga guru bakacauan nih, nah, disuruh ambil aneh pakacauan nang dibahas nang kakacauan murid seorang nih di hadapan murid sidin. Takajutan nang lain ternyata pakacauan bukan banyu lagi, pakacauan nang bakas dikucau oleh murid-murid seorang jono sudah jadi guru nih diminum oleh guru sekumpul. Sangguplah kita hati sidin macam apa rendahnya sidin, rendah dirinya sidin tuh ada sidin memandang ini muridku mulia aku ini ambil berkah lawan dia aku ada sidin lagi nang memandang murid, nah ini orang mulia, orang diberi Allah ilmu, jadi sidin mengambil berkah dengan murid sidin. An ketawaduan guru sekumpul. Jadi kita kada perlu aneh. Kenapa Allah meninggikan derajat guru itu? Sesuai hadis Nabi, man tawadha'a rafa'ahullah. Guru dihina orang, guru Saifuddin Zuhri berkisah, guru Sa'duddin, saksinya guru Imam besar Raudhah, guru Sa'duddin kan berkisah. Kan orang dekat guru Bang Sidin tuh. Jadi bahari itu guru dihina orang, dimusuhi orang, disembati orang. Karena hiri lawan guru, namanya nyembet ini tuan guru juga. Karena memang nang rentan benar dihinggapi hiri dengkini guru sama gurunya bila seprovisi, pedagang sama pedagang, biasa pejabat sama pejabat, tuan guru ya tuan guru juga nang hiri dengki itu. Jadi guru ini dihiri orang, makasih tuan guru ini nah bila ceramah atau bila ceramah menyambati guru ini aliran sesat, guru sesat karena ini. Mamus hidup bang lawan guru. Kenapa jadi guru Sa'duddin? Apakah guru sarik? Apakah guru artinya benci melawan? Kada. Guru nang memusuhi sidin itu malahan disaturakan sidin haji, ditulakakan sidin haji. Guru nang memusuhi sidin itu dihajiakan sidin. Bahari kan sekali satur langsung tulak. Imbahnya pulang rumah guru nang memusuhi sidin itu dah, rumah guru nang memusuhi lawan abah guru sekumpul nih dibaikiakan sidin, diulahkan sidin hanyar rumahnya pulang.
Kada sidin sakit hati dihina orang, malahan nang menghina dibantu sidin naik haji, rumah diulahakan. Nah ini orang nang beandak di tawadhu, kada merasa terhina ketika dihina. Nah ini hanya sifat, hanya satu daripada hakikat diri. Nang bila kita beandak di situ, kita berarti ada bagian daripada sifat tawadhu itu. Insyaallah kita sambung minggu depan tentang tawadhu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.